Is me sé dón le Gaeilge an ofiige BEATHA TEANGA in seosanna ar thuaisceart. Mas am go ról fi lei ag na hofiigi BEATHA TEANGA sa Gaeltacht an takeú leis na scoileanna ar cibé rói a oran dífa. Is féidir linn féimú mar greichiad idir a scoil agus pobal na scoile. Is féidir linn factis fasachta a reachtal maidir le ról na tuismarí a tain in idirthe a buistí. Is féidir linn amachtaí chóisialta a reachtal, céardlanna na óchaidí eile chun tuismarí chur ar an ólas maidir le déich leachtas dó. Tá muid bre sésta rangannaí na cearcail córa na cluban na dhéar scoile a agrú chomai. Tá muid an seo le freastal ar na scoileanna agus tá muid bre sésta le éistear le aon bháltaí a hagan ó na scoiltathe féin maidir le na riachtanis. Is achhuí muid agus bethorda na scoileanna arc airinn mar sin, ghfuil muid an seo le codú ag dearú an lé, agus is bhór linn sibh a bheith deanghfuil linn go rialta.